Puila norok joto nang hambaya fanai ani mungni hal deburma norok nai tongoni hal deburma YouTube channel ani channel no norok tabuk kano subscribe khlai konka subscribe khai bell icon all click khaidi jepruk ang katal video upload khike notification manna bag puila uno video chengna sakang ang norok joto no koinai okra ni simi kusu ni simi okra haike ba nai tongnai joto takuk bukuk ang norok joto no koijao ani video no puila ni simi paithak jora naina bagui hwnke hindi asukok sayakare video no phasing thanglai siano Tini ni video ke bel khen interested nai tam hwnke bo Khoroksa Tiprasa haste nimgui bo Bollywood wo film khai phaijak bini mung hwnke jen hwnke oro khatungma tei tongthongma kok hwnke omosi Tini Tiprasa haste o bini kaisa Kokborok film haike ba toke kata phaina nai tongo hwnke abo baksa ba saiman khuna baksa ba saiman yana kha kayo saiman koknai no bisi bangkuk khuna hnoi tabuk hwnke chung saiman lainai o toke ni mung tamo o toke ni mung hwnke Tiprasa Tabuk hwnke norok ni bukha bisingo wansugui tongkhana o toke norok bofruk nugui manno haike ba o toke o heroine ni sabo rule khaika oma hairong nong bukha kobangma wansuk mung tongkhana o toke ni director sabo cameraman sabo o toke o sabo tong sabo khai oma hairong norok ni bukha wansuk mung haike ba sungmung tongkhana oma hairok saiman na bagui ani video no puila ni simi paithak jora nai tong tabuk hwnke chung saiman lainai o toke ni heroine sabo O toke o heroine ni rule rijakha chini bukuk Biva no angkha kayo norok jotoni no hamjak matei sajakma ungkhna hone angkha kayo chini bukuk Biva no o toke o bini je mansa kaham kayo chungno naithotok kayo chungno acting khai phunuga no angkha kayo ang sak phang belai no chajakha tamni hwnke bukuk Biva no o Tiprasa Tokey o heroine ni bono rule rijakma ni bagui tamni hwnke ang bini kobangma Kokborok video album rok nukha bo belai kheno acting bo kaham no khayo angkha kayo o Tiprasa Tokey bo kaham keno chungma acting khai phunuga no hnoi tei emotional acting bo belai kheno kurung kapna bo kurung amoni bagui angkhe bono emotional actress hino tabuk hwnke chung saima lainai o Tiprasa Tokey ni director sabo o Tiprasa Tokey ni director hwnke chung aigi ni simi nugui phaijak Kokborok video album film kwcham rok naithotok khai chungno phunugui phainai Tini takuk sorot ni kok hwnke chung tei sana nangya belai kheno Kokborok video album rok film rok chungno kaham khaiui chung aigi ni simi phunugui phaijak chung nugui phaio belai kheno kaham tei naithotok khaiui phunugui mano chungno haifano ang saijung khao wansugu o Tiprasa Tokey o hwnke chungno tei kisa juda aigi ni sai tei kisa juda khaiui naithotok khaiui chungno tei bo kaham khaiui o Tokey o hwnke phunuga no hnoi ang saijung khao wansugu norok tamu wansuk Please tolao comment khai sadi faidi tabuk hwnke video paithang ni phaising thanglai siano ani video no puilan sim paithak joranai tongma bagino no belai kheno hambai ang haino no sanamu chung piro o Tiprasa Tokey release ngmai mani yagulo no roko Tiprasa Tokey no thangui naidi support khaidi tamni keno ni support belai kheno nango nongni support belai kheno important tei ang norok joto ni thane ani channel ni ti ang norok joto ni thane koijao ani channel no norok please support khaidi ani video no norok chajak khangke like khaidi comment khaidi share khaidi tei ani channel no norok subscribe khaidi ani channel bo norok Kokborok tei kaubru kobar video tei tabuk norok nugui tongmane omhai video tei blog video rok norok ani channel bo nugui mannai please norok ani channel no subscribe khlaio konke subscribe khai bell icon all click khai rwdi norok support khai kangkhang tei bo bukhaba chao motivate ngo tei bo video khaina mo chungo amoni bagui ang norok thani support thanjao norok please support khaidi inke haino norok bai malai phinai katal video jotono kaham kurungke tongbai di khulumka norok jotono no bye